keta, miŋ ye a loŋ ko duŋ faŋo ate le ye dorokoolu dundi naŋ Gambia bankoo kaŋ. Saayiŋ teŋ itolu duŋ fanaŋ i ko i be a deema kaŋ baake, puru ka a je ko i si a muta noo ɲaamiŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, m be wo duŋ fanaŋ jiibee la, anduŋ m be a konoo yiriwandi la ali ye baake duŋ fanaŋ. APRC ko itolu le duŋ fanaŋ ye kulli ke i la beŋo doo le walla i la bundaa doo le, i ka a fo miŋ ye ko Back to State House, wo lemu ka a je ko i si muruŋ noo maraloo la ɲaamiŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Miŋ tambita a beŋo ɲiŋ ɲaato, i ko wo lemu Fatoumata Janwupa Ceesay ti, wo duŋ fanaŋ bi naa la ali ye bii kibaaroolu duŋ fanaŋ kono. Bii kibaaroolu to, m baadiŋolu, bankoo ɲaatonkoo President Adama Barrow ko a ye kumandiri ke Gambia diŋolu duŋ fanaŋ bee la puru i si COVID-19 doosoo ɲiŋ, i si a taa noo. I ko ɲiŋ ne mu ate la siiɲaa fulanjaŋo ti, a be a taa la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Bii kibaaroolu duŋ fanaŋ kono, Sulayman Saho, niŋ a be kajaa soto la tuma la miŋ na, a ko a jikilateeta baake President Adama Barrow la kumakaŋo to, a ye miŋ fo nuŋ, niŋ a la kiloo be a kaŋ, ka a yitandi duŋ ko de, saayaa wo le jarita ate ye ka tambi maloo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaara faŋ duŋ fanaŋ, konkoo maŋ tara moolu dambaa la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Suloolu, i ko wolu duŋ fanaŋ benta bijiloo, daamiŋ ye a loŋ ko i be i la niikuyaa yitandi kaŋ baake, kabiriŋ tubaabu luntaŋolu maŋ tara naa kaŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. Ali be wo kibaaroo ɲiŋ duŋ fanaŋ soto la. M baadiŋolu, ɲiŋ kibaaroolu aniŋ kibaari jamaalu, m be ɲinnu le samba la naŋ ali ye. Niŋ n futata bantala bankoo kibaaroolu to, i ye a yitandi duŋ ko Nigeria bankoo kaŋ, i ko moolu be coocoo to, daamiŋ ye a loŋ ko i naata kidoo fateŋ jee, moo jamaalu wolu le duŋ fanaŋ faata, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Zimbabwe duŋ fanaŋ, ko moo wo moo ye a loŋ ko i be bo la India, wolu duŋ fanaŋ i be i la kuwo korosi la baake, bayiri COVID-19 kuuraŋo ɲiŋ a ye semboo soto i la wo dinkiraa to. Ethiopia bankoo la karte fayoo miŋ ɲanta ke la, i ko i ye a loo duŋ fanaŋ sawundi. M baadiŋolu, ɲiŋ kibaaroolu aniŋ kibaari jamaalu, m be ɲinnu fanaŋ samba la naŋ ali ye bantala bankoo kibaaroolu to. Ali be n sola la domondiŋ, niŋ n naata muruŋ, m be suboo niŋ kuloo bondi la ali ye. Saayiŋ ŋa duŋ kibaaroolu faŋo jaatoo to, m be a foloo la daamiŋ bii, wo lemu kibaari ti miŋ ye a loŋ ŋa a bondi ali ye Voice newspaper la kibaari kayitoo bala, miŋ ye wo safee wo lemu Keba Ansu Manneh ti. A yitandi ko bundaa i ka a fo miŋ ye ko International Organization for Migration, doolu ka a fo i ko IOM, wolu le duŋ fanaŋ ye ɲiŋ kankulaaroo ke duŋ ko de, moolu miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu lemu, i ye ɲiŋ bankoo bula ka taa tubaabuduu, niŋ i ye a hayima a bi taa la le fo moo 39000, moolu ye a loŋ ko wolu le taata niŋ baakuwee la, anduŋ saayiŋ teŋ i be sabatiriŋ tubaabuduu. Ɲiŋ moolu i ye i janjaŋ bankoolu miŋ kaŋ, wo lemu Spain ti, UK, Germany, ko i ye a dante ɲaamiŋ, anduŋ a daamutata nuŋ ka bo 2014 ka taa fo 2020. Kibaaroolu naata kontine ka a yitandi duŋ faŋ ko de, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le dunta niŋ ɲiŋ duuma siloo la, i ko a jamaa faŋo keta nuŋ 2016, kabiriŋ waaliyo keta nuŋ Libya, moo jamaalu duŋ fanaŋ naata wo siloo taa, i naata duŋ niŋ tubaabuduu bankoo duŋ faŋo kaŋ. I ye a yitandi duŋ faŋ ko de, niŋ i ye a jiibee duŋ faŋo, moolu minnu ye a loŋ ko journalistoolu lemu, i be ate ɲiŋ bankoo kaŋ, minnu nangamoo bi taa la fo moo 30, i ye wolu le kurumbeŋ dinkiraa kiliŋ, i be i karandi kaŋ, i be kibaaroo dii noo la ɲaamiŋ ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i wudaayita ka i la bankoo bula ka taa ate ɲiŋ tubaabu bankoolu duŋ faŋo kaŋ. I ko European Union duŋ fanaŋ, walla United Nations, itolu la loodulaa miŋ ti wo lemu ka a je ko ka hadamadiŋolu la ɲantoo kuwo kele, aniŋ duŋ fanaŋ ɲiŋ taalaalu ka i la baluwo sooneyandi i ma ɲaamiŋ, aniŋ a ɲoŋ kuu koteŋo doolu. Wo le ye a tinna itolu duŋ fanaŋ ye i buloo duŋ ate ɲiŋ karandiroo ɲiŋ duŋ fanaŋ koto, puru ka journalistoolu la londoo kafu, niŋ a naata kibaari diyo la ɲiŋ karoo ɲiŋ duŋ faŋo la. I ye a yitandi duŋ faŋ ko niŋ i ye a jiibee, United Nations ye deemaaroo miŋ duŋ faŋo dii, kabiriŋ i ye a ke niŋ direct la walla indirect, fo i buloo futata jee walla i buloo maŋ futa jee, i ko a siyaata baake moolu la karoo la, minnu ye a loŋ ko wolu le taata ɲiŋ duuma siloo la, aniŋ doolu minnu ye a loŋ ko i naata muruŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. I ye a yitandi ko 2014 ka taa fo 2020, moolu minnu ye a loŋ ko i nangamoo bi taa la fo moo 8725, wolu le keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i taata ate ɲiŋ duuma siloo la. I ko 2014 saŋo, moo 874, wolu duŋ fanaŋ dunta. I ko 2015, moo 12927, wolu le fanaŋ dunta. 2016, moo 52022, wolu le duŋ fanaŋ dunta, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. 2017, moolu miŋ dunta a taata le fo moo 2870. 2018, moo 3094, wolu le duŋ fanaŋ dunta. 2019, moo 225, wolu le duŋ fanaŋ dunta. I ye a yitandi duŋ faŋ ko, niŋ i ye a jiibee duŋ faŋo, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ faŋo naata deemaaroo soto ka bondi IOM bulu, i ko a taata le fo moo 6700, minnu ye a loŋ ko i ye deemaaroo soto ate ɲiŋ kafoo ɲiŋ bulu le ka bondi United Nations duŋ faŋo bulu. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, moo 338, wolu keta keelu le ti minnu ye a loŋ ko i ye deemaaroo ɲiŋ duŋ faŋo soto. Musoolu la karoo la a taata fo moo 3447, wolu le duŋ fanaŋ ye deemaaroo soto ka bondi ate ɲiŋ bundaa ɲiŋ duŋ faŋo bulu. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, Gambia journalistolu minnu maabeeta ɲiŋ karandiri beŋo to, itolu duŋ fanaŋ ye i la miiroolu yitandi fannaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ tubaabuduu, anduŋ i maŋ kayitoo duŋ faŋo soto jee, wolu be sabatiriŋ ɲaadii jee? Bayiri ko ɲiŋ keta miira le ti miŋ ye a loŋ ko de, maabeelaalu minnu bee maabeeta jee, a ye sila baake. Bayiri ko niŋ i naata a jiibee, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ kayitoo dii i la jee, puru wolu ye baluu kendoo duŋ faŋo soto, wo be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ a be koleyaa la i ma baake. Gambia Press Union i la Vice President miŋ mu Mohamed MS Bah ti, wo le duŋ fanaŋ ye wo ɲininkaa jee. A niŋ a ɲoŋ kuu koteŋ jamaalu, miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ɲininkaa miŋ be dendiŋ Gambia diŋolu tara ɲaa la, ate wo tubaabuduu bankoolu duŋ faŋo kaŋ, ko i ye a yitandi ɲaameŋ. Momodou Touré, miŋ ye a loŋ ko administration manager le mu a ti Brikama Community Radio, a fanaŋ ye wo ɲoŋ kuu siibaa le yitandi, aniŋ Mustapha Jallow, i bee ye i la miiroolu yitandi Gambia diŋolu la minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ tubaabuduu, i sabati ɲaa jee, itolu duŋ fanaŋ ye wo ɲininkaa. Bari a beŋo ɲiŋ, i ko journalist jamaalu, wolu le duŋ fanaŋ maabeeta jee. Kebba Ansumane, wo le ye a safee Standard Newspaper la kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko Sainabou Sambu ye wo safee Voice Newspaper la kibaari kayitoo bala. Ali si a katu, Voice Newspaper la kibaari kayitoo, m be wo le bala hani bii. Sainabou Sambu, a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, kabiriŋ i ye kulliyo ke nuŋ National COVID-19 vaccine na, wo le mu ka a je ko Gambia diŋolu duŋ faŋo bee se ɲiŋ vaccinoo taa. I ko ɲiŋ ne mu siiɲaa fulanjaŋo ti, President Adama Barrow aniŋ a la ministaalu i be a taa kaŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ siloo la duŋ fanaŋ i ko i ye a je le, a be a taa kaŋ Gambia la koridaa baa to Banjul, ɲiŋ araba tambilaa, ko i ye a dantee kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ bala ɲaameŋ. Kibaaroolu ye a yitandi duŋ faŋ ko de, ate ɲiŋ President Adama Barrow kabiriŋ i ye a la doosoolu ɲiŋ duŋ faŋo bee dii a la, a naata ka kumandiri ke Gambia diŋolu duŋ faŋo bee la, puru i si a kata ka a je ko i ye i la COVID-19 doosoolu ɲiŋ duŋ fanaŋ taa de. Bayiri a ko ɲiŋ doosoolu, feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, a be Gambia bankoo maakoyi la puru n se tanka noo ate ɲiŋ kuuraŋo ɲiŋ duŋ faŋo la. A yitandi duŋ faŋ ko ɲiŋ vaccinoo ɲiŋ, a ko i ye a jiibee le, noosoolu aniŋ scientistoolu, wolu duŋ faŋo bee ye a jiibee le, anduŋ i sonta ɲiŋ na ko, ɲiŋ mu boori le ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake. Woto a ko a kummaayaata baake, puru Gambia diŋolu duŋ fanaŋ ye kafu ɲoo kaŋ ka a je ko i se ɲiŋ booroolu taa, puru moolu se tanka noo ɲaamiŋ ate ɲiŋ kuuraŋo ɲiŋ duŋ faŋo la. Bayiri a ko ɲiŋ vaccinoo ɲiŋ, niŋ i ye a taa i se tanka noo kuuraŋo ɲiŋ duŋ faŋo la ka a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la a ye kumandiri ke Ministry of Health la, ko i be kalamutandiroo miŋ ke kaŋ moolu la ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i se continuer wo duŋ fanaŋ na puru ka a je ko moolu se ate ɲiŋ booroo ɲiŋ duŋ faŋo taa. Vice President Doctor Isatou Touray, a fanaŋ maabeeta, a diyaamuta a beŋo ɲiŋ to. A ye kummaa yitandi miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ booroo ɲiŋ duŋ faŋo la. A ko Ministry of Health ye kata kuu jamaalu le taa puru ka a je ko i se moolu kalamutandi noo ɲiŋ booroo ɲiŋ duŋ faŋo la kummaa la. Woto a ko a kummaata puru Gambia diŋolu i bee se ɲiŋ booroo ɲiŋ taa noo ɲaameŋ. Honorable Minister Doctor Lamin Samateh, a fanaŋ diyaamuta jee, a yitandi duŋ faŋ ko de, itolu de i be a kata kaŋ baake puru ka a je ko moolu se ɲiŋ vaccinoo ɲiŋ taa noo ɲaameŋ. A ko ɲiŋ vaccinoo je, a naata le puru ka a je ko a se Gambia maakoyi a la keloo to a be miŋ to, puru ka ɲiŋ COVID-19 kuuraŋo ɲiŋ duŋ faŋo kele. A ko a naata niŋ bundaa fula le la, wo le mu foloo aniŋ fulanjaŋo. A ko foloo niŋ fulanjaŋo niŋ i ye wo taa de, i se tanka noo ate ɲiŋ kuuraŋo ɲiŋ duŋ faŋo la, ka a yitandi ɲaameŋ. Wo kamma la a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko, kabiriŋ president niŋ a la ministaalu duŋ faŋo bee ye ɲiŋ booroo taa, a be kumandiri ke la Gambia diŋolu duŋ faŋo bee la, puru i si a kata ka a je ko i ye ate ɲiŋ booroo ɲiŋ duŋ faŋo taa, bayiri a ko booroo ɲiŋ a kummaata baake, ko a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaameŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, ko ŋa a yitandi ali la ɲaameŋ n na kunto kibaaroolu to, kabiriŋ President Adama Barrow diyaamuta nuŋ ka ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko, a ko niŋ i ye a jiibee moolu, ate saayaa ɲiŋ, wo le jarita a ye ka tambi maloo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le bi naa ke la bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Wo ye a tinna duŋ faŋo député doo bi jee miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Sulayman Sawo, a niyo kuyaata baake wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. Saayiŋ teŋ ŋa ate fanaŋ soto layinoo to. Sulayman Sawo, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ DHK Radio. A baraka baake Alhaji Yusupha Darboe, i niŋ baara, i niŋ lamoyilaalu bee. Wo leŋ tooɲaa ti. Kabiriŋ President Barrow ko saayaa le jarita a ye, ka malu ɲiŋ karte fawo miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Gambia bankoo kaŋ. Ŋa a je i niyo kuyaata kuwo ɲiŋ na baake. Suleiman, muŋ ne ye i niyo kuyaa ɲiŋ na? Bayiri ŋa a je President Barrow la moo jamaalu le fintita, minnu ye a loŋ ko i ko a la ɲiŋ kumakaŋo, a maŋ a fo kumakaŋ ba, komiŋ ɲiŋ mu kumalu le ti minnu ye a loŋ ko jaloolu ye i fo le, aniŋ komiŋ foroo la kaŋo lemu daal. Ite ye a je ɲaadii, muŋ ne ye a tinna ite ye a je ko a maŋ ɲaŋ na ka a fo? Ok, Yusupha, a baraka baake. I ye a loŋ president mu moo le ti miŋ ye a loŋ moolu la jiki moo baa le mu, moolu la alifaa moo baa le mu, aduŋ moolu le kata kuu baa le ke puru ka karafaroo ke a ma. So, aduŋ palaasoo meŋ diita a la, a maŋ ke a kiliŋ na katakuwo ti, aduŋ a maŋ ke a la kewo ti, m bee le be dendiŋ kewo ɲiŋ na. Woto muŋ ne ye a tinna ate be loo la, a be a fo la ko saayaa le fisaa ye maloo ti ɲiŋ kuwo la. Mennu ka a fo ko, mennu ye a kuwo ɲiŋ taa, i ko i be a firiŋ na firiŋ ɲaa doo la, niŋ i taata taarikoo to, wo fota daa wo daa, a silaŋo ka wara le. Woto i si a loŋ ne ko, woto m futata kuu labaŋolu to, feere doo te jee. Bari president ye feere doo soto noo le. Niŋ bii a bota ɲiŋ siiraŋo kono, moolu ye siiraŋo meŋ dii, aniŋ bankoo moolu maŋ laa a la, a ye taa a la businessoo la, wo a ye taa kuu doo la. Bari muŋ ne be jari la ate ye, fo a ye a fo ko saayaa le fisaata a ye ɲiŋ ti? Woto i si a loŋ jikilatewo le keta, pisaaloo le keta, aduŋ a silaŋo ɲanta wara la le. Because African presidentolu ɲaa ye i je le, niŋ i siita semboo to, i ka i la bankudiŋolu silandi le, i ka i la bankudiŋolu toora, i ka moolu faa, i ka moolu soroŋ, puru i ka tara palaasoo to. So, woto niŋ ɲiŋ kuma siifaa moo ye a fo dandaa, woto silaŋo le be ke la de. Mandinkoolu ko, niŋ tungule ye i baa faa, niŋ i ye feŋ wuleŋ, i be sila la le. Meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ moo kumpa, wo le ye a tinna TRRC be keriŋ. Woto president ɲanta moolu daani la le. A la kumakaŋo ɲanta ke kumakaŋo le ti ka moolu daani ka a fo i ye ali murundi jee, n lafita ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la kotenke. Bari a maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la ɲiŋ ti ko, ka taa ka sii ka a fo ko, a ye saayaa le fisayandi maloo ti. Ɲiŋ te malu niŋ saayaa ti. Ɲiŋ mu meŋ ti mu ideasolu le be ate bulu, londi jumaa le be ate bulu, aniŋ feere jumaa le be a bulu, a be Gambia yiriwandi noo la ɲaadii. Ɲiŋ election naa la m be a fo la a ye ko, feeroolu, laɲaalu, m be kartoo fayi la wo daliiloolu le kaŋ. N te kartoo fayi la ka a fo maloo niŋ saayaa. Hani, niŋ wo be ate bulu, wo te ntolu bulu, aduŋ Gambia diŋolu be decide la le, inshallahu. Ok, Suleiman, niŋ i naata a jiibee North Bank Region, i bota wo le to, anduŋ ŋa a je ko koomantu, i taata nuŋ jee, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, waati wo waati, i be i la moolu la karoo la. Niŋ i naata politikoo la alihaaloo la jee, ite ye a je ɲaadii le? Bayiri, President Barrow la moolu ka miŋ yitandi, wo lemu ɲiŋ ti ko North Bank Region, Karamoo Jadama ye jee taa le, bayiri a ye semboo soto baake wo tundoo kaŋ, anduŋ wo be itolu le kaŋ. Ite ka taa jee le, anduŋ député le mu i ti, i ye jee la politikoo loŋ. Politikoo la alihaaloo, a be jee ɲaadii le? Ibrahima, North Bank diŋolu maŋ kontaani ɲiŋ mansakundaa la. So, wo be a tinna la ko North Bank jee, President Barrow la support maŋ siyaa ntolu la North Bank. Because niŋ i taata Jina jooyoo kono, wolu ansayi niŋ totoolu le ka i miŋ koroŋ kiliŋo kono. Sila maŋ soto jee, niŋ i taata Badibula santoolu to, kuraŋo maŋ soto jee, ka bo Kerepate ka taa Mayda kuraŋo te jee. Niŋ i taata Farafeɲe Maafaŋolu, Upper Badibu fanaŋ kuraŋo te jee. You understand? Moolu be bataariŋ, senelaalu la senefeŋolu buka saŋ noo. So, wo system siifaa be keriŋ bankoo meŋ kaŋ, ntolu wo tundoo moolu te President Barrow support noo la. Fo President Barrow ye muru a la National Development Plan kaŋ, a ye planoo meŋ laa ka a je ko jiikuwo, kurankuwo, silakuwo be bo la bankoo bee kaŋ. Bari baadama wo mu koleyaa kuwo ti ntolu la bankoo kaŋ, hani saayiŋ ntolu be tara la jee le ka a je ko falindiroo ke kotenke. Karamoo Jadama ɲolu tooɲaa, m be a fo la wolu ye ko wolu mu toothless bulldog le ti, wolu ɲiŋ te wolu daa niŋ i si kindiroo ke noo. You understand? Wolu te kindiri ke noo, kindirilaalu be jee le. Anduŋ niŋ ali te laa mansoo sonto North Bank, Mandinkoolu ka meŋ kutu kono ɲoo soosoo, kutu koloŋo le jawaa la. Because i ka hakalaŋ meŋ fo teŋ, dipitewolu le wo kodoo kuntu. Niŋ dipitewolu balanta wolu wolu la, hakalanta de daal. Woto president dammaa la achievement nte wo ti. Be bare ka loo kotenke ka a fo Bani Sali ke ɲe, niŋ a moyi audio doolu to, moo doo be a fo kaŋ ko President Barrow le wo dedaa. Wo mu fonsoolu le ti mennu ye a loŋ NEMA project. NEMA project, niŋ i maŋ a loŋ i taa i ye karaŋo ke. You understand? Wolu dattara kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo. So, i complete te saayiŋ ne. Sukuta Jambaŋ Jeli meŋ i ka a fo ko Yaya Jammeh, Barrow la project o. Yaya Jammeh la government ne la project o mu. Yaya Jammeh faŋo taa nte wo ti. But the government, a ye government meŋ ɲaatonkayaa, wo le wo siloo dedaa. Moolu ɲanta kuluŋ na ɲiŋ development olu la le, ka a fo ko moo kiliŋ. Moo kiliŋ si ɲinnu ke noo? I ye judiciary soto, i ye legislature soto, i ye executive soto, ntolu bee le ka deŋ ka ɲiŋ dookuwolu ke. Because luwaalu la aspect fanaŋ ka tara jee. So woto bankoo moolu ɲanta kundiŋ na le, i ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke i la baaroo le ti, banku diŋolu la baaroo le mu ɲiŋ ti. Hakalankoolu, i kana a je ko i ye i so ɲiŋ siloo la le, ɲiŋ siloo mu i la ɲantoo le ti. So, wo lem tooɲaa ti. Suleiman, niŋ i ye a jiibee, a fintita nuŋ koomanto, i ko President Barrow be finti la puru ka taa siloolu jiibee, minnu ye a loŋ ko a ye wolu le daamuta puru ka i dookuu ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu mu criticsolu le ti, i ye miŋ yitandi wo lem ko a maŋ jara puru presidentoo ye wuli ka taa ɲiŋ siloolu jiibee, niŋ a ye a tara a maŋ tara politikoo ke kaŋ. A si batu noo niŋ a ye a tara siloolu ɲiŋ banta, niŋ i be a yele la, i si a ke noo, bayiri presidentoo la wuli wo wuli, aniŋ kodoo miŋ ka finti bankoo la karoo la a ka siyaa. Ite la jeeroo to, i ye a je ɲaadii, a kummaata le puru a ye finti, puru ka a je ko dookuwo ɲiŋ si tara? A maŋ daa, a maŋ kummaayaa, kasaaraloo le be jee, naafuloo la karoo la. Because bii, sila dookuulaalu, National Road Authority, wolu be wo to le waati wo waati, i be wo jiibee kaŋ. Depite buŋo meŋ mu depite buŋo, the Committee on Monitoring Projects. Ntolu ɲanta taa la le puru ka taa wo siloolu faŋo jiibee. Kabiriŋ n si a fo lookuŋ jelu, niŋ i ye a je m maŋ taa noo, depite buŋo maŋ kodoo soto noo puru ka moolu sponsor ka taa wo siloo la. Janniŋ president bi taa, depite buŋo meŋ ɲanta oversight function ke la, niŋ a maŋ wolu le ɲanta support la ka taa, i ye naa i la reportoo dii. So, president maŋ ɲaŋ na taa la because moolu be jee le mennu ɲanta wo siloo monitor la fo janniŋ a be baŋ na. Bankoo moolu ɲanta a loŋ na le, president faŋo ɲanta a loŋ na le, ate la loo dulaa mu muŋ ne ti, aniŋ a la daŋ dulaa mu jumaa le ti. Bii fuyeloo meŋ be ke la wo motoolu kono, motoolu meŋ be bo la ka taa Hakalaŋ. You understand? Wo fanaŋ ye dulaa doolu suki noo le. A ye paracetamol jelu saŋ noo le puru lopitaanoo doolu. Gambiyanolu, ali na kuniŋ baŋ. Ntolu sulata mansa, ntolu sulata ɲaatonkoolu le, mennu ye a loŋ i te ke la moolu le mansa le ti. Ka i faŋ ke mansayaa ti, nte le ye ɲiŋ ti, nte le ye ɲiŋ ti, nte le ye ɲiŋ ti. Hani, a ye sii, a la dookuulaalu bi jee, wolu ye taa dookuwo la. I naa reportoo dii a la. Wo le tooɲaa. So, Suleiman, janniŋ m be i bula la, muŋ ne ye a tinna, bayiri m be election saŋo le kono, muŋ ne ye a tinna ite ye a miira a jarata puru Gambia diŋolu ye kartee fayi ka mansakundaa miŋ be siiriŋ ka i bondi, walla ka i tu jee i ye tambi December 2021? I ye nte bondi la le, because foloo, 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 president ɲiŋ kartoo fayita daliloo meŋ kaŋ, Yaya Jammeh ntolu maŋ a koŋ ka a fo ko n na moo maŋ a la koŋ, bari taamandiri ɲaa n na wo le koŋ. Wo taamandiri ɲaa ɲiŋ fanaŋ n na wo le je kotenke, kabiriŋ 2016 niŋ saayiŋ teema, feŋ maŋ faliŋ wo taamandiri ɲaalu to. Meŋ faŋo falinta jee, wo daŋo dooyaata le. You understand? Anduŋ i ko i ye falindiroo ke daliloo le kaŋ. Woto saayiŋ, woto daliloo ɲiŋ, niŋ wo maŋ tara taama kaŋ, woto n na Yaya Jammeh bula wo ye naa sii jee. Bari i ye moo bondi daliloo meŋ kaŋ, i ye a je ko moo doo ka naa baara kuu la, meŋ faŋo jawuyaata wo ti. Woto hani saayiŋ falindiroo maŋ baŋ, Mandinkoolu ye meŋ fo le, niŋ sawo nte loota dimbaa kaŋ. Saŋo maŋ baŋ de. M be sawu na kotenke le, n na taa boyi dulaa doo to kotenke. Wo leŋ tooɲaa ti, Suleiman Sawo, a baraka baake, ŋa i tentu ka i jayi. A baraka. A baraka baake, wo le keta Suleiman Sawo ti, ŋa a tentu ka a jayi. Tuma la miŋ na, a fanaŋ ye ɲiŋ waatoo taa puru ka diyaamu moolu ye DHK Radio to jaŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo bondi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. I ye ɲiŋ ma ba, wo le ye a sabe a ko European Union na alifaalu minnu ye a loŋ ko i naata Gambia bankoo kaŋ jaŋ, wolu le duŋ fanaŋ ye a kankulaa ko kodoo miŋ bi taa la fo dalasi biliyoŋ 6, miliyoŋ 800, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ɲika puru ka a dii Gambia mansakundaa la ka a je ko i se i faŋo maakoyi noo ɲaamiŋ, niŋ a naata depensoo la karoo la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. I ko i ye ɲiŋ kankulaaroo ke nuŋ kabiriŋ i be pareeriŋ puru ka kodoo doo duŋ fanaŋ dii Gambia mansakundaa la miŋ bi taa la fo euro kodoo miliyoŋ 5 aniŋ feŋ. I ko niŋ i ye wo faliŋ Gambia kodoo la, a bi taa la fo miliyoŋ 338, miŋ ye a loŋ ko a be duŋ na Gambia la depensoo le kuwo to, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. Ɲiŋ duŋ faŋo bee naata tuma la miŋ na ɲiŋ coronavirus kuwo fintita bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. Biriŋ a daamuta waatoo aniŋ bii, European Union i ko i ye kodi jamaa, i ye wo le duŋ fanaŋ ɲika ka a dii. Biriŋ a daamutata nuŋ kodoo miŋ bi taa la fo euro kodoo miliyoŋ 14, i ye wo le dii Gambia bankoo la, niŋ i ye a faliŋ, a bi taa la fo dalasi kodoo biliyoŋ 2, miliyoŋ 400, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii la i la puru i se i maakoyi noo ɲaamiŋ depensoo la karoo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye ɲiŋ yitandi ko kabiriŋ President Adama Barrow mansakundaa naata 2016, European Union ye naafuloo miŋ dépense mansakundaa ɲiŋ na karoo la, a bi taa la fo dalasi biliyoŋ 6, miliyoŋ 800, biriŋ i ye a bee hayma i ye a kensuŋ ɲoo kaŋ, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. I ye ɲiŋ yitandi ko Gambia la budget support, i ka a dii miŋ kaŋ wo lemu ka a je ko i se a dundi National Treasury, niŋ a dunta wo kontoo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono, i bi naa a bondi la puru ka a dundi dookuu bundaalu la karoo la, aniŋ duŋ fanaŋ ka dookuulaalu la londoo kafu, aniŋ kuu koteŋ jamaalu, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa be lafi la puru ka wo le ke ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. European Union duŋ fanaŋ ka loo i fee puru ka i deemaa wo le karoo ɲiŋ duŋ faŋo la. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, ɲiŋ kodoo miŋ ye a loŋ ko ko i ka a dii mansakundaa la, European Union na alifaa baalu minnu ye a loŋ ko i naata ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu le duŋ fanaŋ ye a yitandi kibaari talaalu duŋ faŋo la ko i ye a dante Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala ɲaamiŋ. Bari kibaaroo taata naata wo le mu ko niŋ i ye a bee kensuŋ ɲoo kaŋ, a bi taa la le fo dalasi biliyoŋ 6, miliyoŋ 800, kabiriŋ 2016 ka naa fo bii, European Union ye miŋ dii Gambia mansakundaa la, ko ɲimma baa ye a yitandi ɲaamiŋ kibaari kayitoo ɲiŋ bala. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, Aisha Tamba fanaŋ ye a sabe Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala hani bii, a ko seefoo miŋ ye a loŋ ko a be Jarra West District, i ka a fo a ye ko Yaya Jaaju Sey, wo le duŋ fanaŋ ye a yitandi TRRC la kunuŋ, ko a fanaŋ daa kafuta moolu kaŋ ne minnu ye a loŋ ko i pareeta nuŋ puru Yaya Jammeh ye ke mansakee ti, walla a ye ke kiŋ ti ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. I ye a loŋ na marali kitaaboo be ɲaamiŋ, wo le mu ko niŋ sanji luuloo banta, karte fayoo ɲanta ke la le Gambia diŋolu ye tombondiroo ke mansakundaa kutoo la. I ko bari niŋ a ye a tara seefoolu ye ɲiŋ miiroo miŋ soto nuŋ, niŋ wo tooɲaata, Yaya Jammeh be ke la mansa le ti abadan, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. TRRC la lead counsel miŋ mu Essa Faal ti, a ye ɲiŋ yitandi Yaya Jaaju Sey la, ko ate lafita kafu la moolu le kaŋ minnu ye a loŋ ko i la dimbaayaalu i be wolu bala la puru wolu fanaŋ ye tara ɲiŋ place kummaa to, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Seefoo Jaaju Sey ye ɲiŋ yitandi a la duŋ ko de, a ko ate dammaa nteŋ de, a ko i ye ɲiŋ miiroo yitandi a la le, anduŋ ate duŋ fanaŋ ye a kuwo ɲiŋ faasaa le. Niŋ ko mu seefoo jamaalu le bi jee, minnu ye a loŋ ko i sonta ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. A ko bari itolu duŋ faŋo ye a loŋ ne ko ɲiŋ kuwo te taama noo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Bayiri a ko kabiriŋ itolu ye a kuwo ɲiŋ faasaa, ka naa fo bii a kuwo ɲiŋ maŋ diyaamu bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Wo le ye a tinna a ko a ye a loŋ ne ko i ye a kuwo ɲiŋ faasaa le doroŋ, bari a kuwo te taama noo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ, bayiri wo buka wuli doroŋ a ye ke wo ɲaama de. A ko a ka tambi niŋ sila jamaalu la, wo le ye a tinna ate ye a je duŋ faŋ ko wo te taama noo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko Jammeh le duŋ fanaŋ ye ate tomboŋ puru ka a ke seefoo ti ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Biriŋ i naata ka a ɲininkaa duŋ fanaŋ, a ye moolu miŋ na ɲantoo tiɲaa ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i ko ɲanta tiɲaalu minnu bee fota ate ma TRRC, a balanta wolu duŋ faŋo bee la. A sonta kiliŋ ne la miŋ mu Seykunda ti. I ko a ko Seykunda wolu la alikaali kuwo, a ye a daa duŋ wo to le bayiri ate le ye alikaaloo tomboŋ wolu la karoo la. Anduŋ moo jamaalu duŋ fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko saatee diŋolu le mu, i naata wolu arrest, a ko a be wolu duŋ fanaŋ hake daani na, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo koolaa le mu biriŋ ate ye a la bankee ke fo a pareeta, i ko i naata yanfoo dedaa moo doolu duŋ fanaŋ ye wo TRRC jee. Wo yanfu dulaa ɲiŋ, i ko Brigadier General Alhaji Martin aniŋ Pa Modou Sarr, wolu duŋ fanaŋ bee ye i la niikuyaa yitandi le tuma la miŋ na, i ko itolu le Colonel Baboucarr Sanyang muta ka a buutee ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Martin duŋ faŋo de, i ko a tambita soojaroo doolu ɲaato miŋ be ko Almamo Manneh, Mallafi Corr aniŋ Lamin Senghor, minnu ye a loŋ ko i ko a ye wolu buutee baake ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, aniŋ Sana Sabally, miŋ ye a loŋ ko i ye wolu duŋ faŋo bee buutee, Sadibou Haidara aniŋ ɲiŋ Sanyang, i ye wolu duŋ faŋo bee buutee le, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de ɲiŋ Alhaji Martin de, i ko a niŋ ɲiŋ soojari koteŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le ate ɲiŋ soojari doolu buutee, i ko wolu le duŋ fanaŋ naata puru ka yanfoo ɲini ka bondi moo doolu bulu minnu ye a loŋ ko i be soojari kundaa ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Martin duŋ faŋo ye ɲiŋ yitandi ko siiɲaa jamaa la a be a yitandi kaŋ ko a lafita puru TRRC ye a dedaa puru i se yanfoo ke noo ɲoo ye ɲaamiŋ, kabiriŋ i ye moo doolu muta ka i buutee ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Pa Momodou Sarr, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ diyaamuta komisonoo ɲiŋ to June karoo tili 19, 2019. A fanaŋ sonta ɲiŋ na ko de, i ye moo doolu muta le ka i buutee, miŋ be ko Sabally wolu aniŋ Sanyang wolu, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. A ko duŋ fanaŋ Sanyang, ate le plastic bagoo taa, wo le mu ɲiŋ nylon buusoo, a ye wo le taa puru ka a ke a kuŋo to. Anduŋ a ko a maŋ naa dawu dambaa duŋ fanaŋ na, a ye a busa le, a ye a damfoo. A ko miŋ ye wo saabu wo le mu Martin, wo le ye wo kumakaŋo ɲiŋ dii, ko itolu ɲanta baara la wo le duŋ faŋo la. I ko kunuŋ, kabiriŋ i be yanfoo ke kaŋ, ate ɲiŋ Martin, a ko a be Sanyang daani na baake yanfoo la, bayiri ɲiŋ maŋ ke a la ŋaniyo ti nuŋ puru ka ɲinnu muta ka i buutee. Bari waatoo nuŋ kuwolu be laariŋ nuŋ ɲaamiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le duŋ faŋo ye wo saabu. A ko duŋ faŋo i ye ɲiŋ miŋ buutee teŋ de, wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo duŋ faŋo ke a koto. Aniŋ wo tilimbaliyaa bee i ye miŋ laa a kaŋ, a ye muɲoo niŋ sabaroo ɲiŋ duŋ faŋo taa. A ko a be a hake daani na ka a yitandi a la ko i nimisata le i ye ɲiŋ kuwo miŋ duŋ faŋo ke teŋ de. Colonel Sanyang duŋ, a ye ɲiŋ yitandi ko tooɲaa la, a ko ate duŋ fanaŋ sonta i la yanfoo ɲiŋ na le. A ko bari a se yanfu, bari a te ɲina la i ye buuteeroo miŋ ke a la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Biriŋ a ye wo kumoo ɲiŋ yitandi, Lieutenant Colonel Lamin Fatty, April karoo tili 10, 2019, i ko ate duŋ fanaŋ ye testify, a diyaamuta nuŋ TRRC le, wo duŋ fanaŋ naata yanfoo ɲini moo doo bulu miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Alhaji aniŋ Kebe, puru ka a je ko i se yanfu noo ɲoo ye ɲaamiŋ, ate wo TRRC. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, i ye a yitandi ko APRC, wolu le duŋ fanaŋ ye kullii ke puru ka a je ko i se muruŋ noo ɲaamiŋ State House. I ko i ye a beŋo ɲiŋ ke dinkiraa jamaalu le to, ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Wo kamma la, n na Standard Newspaper la Lamin Cham ye a safee kibaari kayitoo ɲiŋ bala, CDB Kaɲi, i ye wo kibaaroo ɲiŋ soto le. APRC, saayiŋ tenteŋ de, i ye a yitandi ko de, itolu le fanaŋ ye kulliyo ke, puru ka a je ko i be muru la ate bankoo loo dinkiraa baa to daameŋ, jamaalu ye a loŋ ate State House la. I ko saayiŋ tenteŋ de ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko APRC, ko itolu foota nuŋ mansayaa la ate ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Anduŋ i ko saayiŋ tenteŋ de i ye kulliiri ke ɲiŋ lookuŋ tambilaa, i be muru la ate State House ɲaameŋ. A be diyaamu kaŋ wo dinkiraa to, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko nuŋ to, a naata keta dipite buŋ la kumalaa ti, i ka a fo a ye ko Fatoumatta Jahumpa Ceesay. Ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye parti diŋolu bee kumandi, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le ka faasaaroo ke ate ɲiŋ Alliance for Patriotic Reorientation and Construction. Jamaalu ye a loŋ ate APRC la puru i si i maakoyi i la kafu diŋolu, moo wo moo ye a loŋ ko ite ka APRC le support, i si dalasi 100 taa, puru ka a dundi ate ɲiŋ partiyo ɲiŋ kono. Bayiri i bi taa toolu la, anduŋ fanaŋ i be karandiroo ke la moolu la mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le ɲaŋ na ate ɲiŋ voters card registration o ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le ɲaŋ na dati la, i ɲaŋ na taa la toolu la puru ka taa ka moolu taa ka i kalamutandi. I ye a yitandi ko de, itolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko hani saayiŋ i be tenteŋ na puru ka i la faasaaroo taa ka a dii ate ɲiŋ Alliance for Patriotic Reorientation aniŋ Construction la. APRC la ɲiŋ ɲaatonkoo Fabakary Tombong Jatta, ate le fanaŋ ye kumandiroo ke a la parti supporter la, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu faasaalaa baalu ti, puru i si luwaa taa, i ye a buuɲaa, i ye a horoma. Anduŋ fanaŋ i si finti, i si register ɲiŋ karoo meŋ ye a loŋ ko faŋ voters card registration o ɲaŋ na ke la wo le la. A tententa i ye a yitandi ko de ko ɲiŋ beŋo faŋo to a keta daameŋ kunuŋ, wo le mu Sibanor ti Fooɲi. Daameŋ to i ye a loŋ ko faŋ, i ko Fooɲi tundi luuloo bee, wo moolu bee fanaŋ bee fintita le. I kuruŋ be meŋ to daameŋ, wo le mu ate Sibanor ti. A be dulaa to fanaŋ, i ko APRC la deputy party leader Bori Colley, aniŋ former women mobilizer Isatou Jifanka Jarju, aniŋ Obama Badjie. Wolu bee keta moolu le mennu ye a loŋ ko i bee be jee, anduŋ i ye kumandiri ke puru APRC bee si ke kambeŋ kiliŋ ti, ko i ye a yitandi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala ɲaameŋ. Baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko Mariama Njai le ye wo safee. A ko suloolu minnu ye a loŋ ko i be Tourism Development Area, wo le mu suloolu minnu be baadaa la, i ko i taata Bijilo. Miŋ ye sii wo baadaa la ɲiŋ, wo le mu konkoo duŋ fanaŋ ti, konkoo miŋ ka moolu soto. I ko itolu suloolu fanaŋ, kabiriŋ ɲiŋ tubaabu luntaŋolu maŋ tara naa kaŋ, itolu fanaŋ be wo konkoo ɲiŋ soto kaŋ ne de. Wo ye a tinna itolu jamaalu duŋ fanaŋ fintita. I ko i taata le wo baadaa la, i ye i ɲaa tiliŋ hoteeloolu minnu ye a loŋ ko i bi jee. Minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ fanaŋ ka ɲiŋ daafeŋolu la kuwolu jiibee baadaa la jee, wolu ye miŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti duŋ faŋ ko tubaaboolu ɲiŋ, ɲiŋ suloolu ɲiŋ, a ka munta ko i be jaakaliriŋ ne tubaaboolu la naabaliyaa la, bayiri coronavirus wo le janjanta duniyaa kono, wo ye a tinna tubaabu jamaalu duŋ fanaŋ maŋ naa noo. Wo ye suloo jamaalu duŋ fanaŋ konkondi, itolu duŋ fanaŋ naata finti puru ka i la niikuyaa niŋ i la balambaa yitandi, miŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le laata tubaaboolu la naabaliyaa kaŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ faŋ kaŋ. Musu Keba Jabaŋ, miŋ ye a loŋ ko ate mu assistant manager ti park, wo duŋ faŋo ye ɲiŋ yitandi Voice newspaper la, a ko ɲiŋ a ka munta ko COVID-19 kuuraŋo ɲiŋ, a ye tooroo laa moo jamaalu le duŋ fanaŋ kaŋ, anduŋ a maŋ daŋ hadamadiŋolu dammaa la, bari hani daafeŋolu duŋ fanaŋ, a ko a ye wolu duŋ fanaŋ toora le de. Bayiri suloolu fintita, i taata loo siloo, baa janjaŋo la, fenteŋ fo konkoo ɲiŋ duŋ faŋo. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de konkoo ɲiŋ, wo le ye suloolu duŋ fanaŋ bayi, aniŋ a ye i jaakaliyaa, wo le ye a tinna itolu duŋ fanaŋ taata ate wo baadaa la ɲiŋ duŋ fanaŋ, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaameŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ poliisoolu la, i ye a yitandi duŋ faŋ ko de, Mafuji Ceesay ye a safee, a ko Operation Zero Crime, wo keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye a loo police kundaa puru ka criminaloolu bondi jamaa kono ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ kari kiliŋo wuccoo kono, moo 881, i ko i ye wo le muta ka bo April karoo tili 2 ka taa May karoo tili 16, ko i ye a bankee kibaari kayitoo bala ɲaameŋ. A kibaaroo ɲiŋ miŋ ye a dii kibaari talaalu la, wo le mu Superintendent Lamin Njai ti, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ nuŋ poliisoolu bee tooyaa la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye kuwolu bondi moolu ye ɲoo to jee. A ko anti-crime unit, wolu ye moo 413, wolu ye wo le muta. Poliisoolu la task force, wolu ye moo 142, i ye wolu le muta Kanifing Municipality. Minnu be Banjul, wolu ye moo 81. Minnu ye a loŋ ko wolu le be West Coast Region, wolu ye moo 156. Minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ faŋo be Police Intervention Unit, minnu ka ɲiŋ uniform fiŋolu duŋ, wolu ye moo 75 202, wolu ye wo le muta. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko wolu kono, moo 350, i naata a je ko wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i maŋ ke criminalolu ti ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo 135, wolu le keta moolu ti minnu ye a loŋ i ye immigrationolu la luwaa tiɲaa. Moo 197 i ye wolu ɲika le ka i dii Drug Law Enforcement Agency la. Moo 196, wolu le keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i ye suuɲaaroolu ke, i ye moolu la buŋolu tiɲaa, i ye moolu silandi i la dinkiraalu to, siloolu kaŋ, i ye balafiriŋolu ki jee, i ye daaji kajawolu ke dinkiraa doolu to, i ye wolu duŋ fanaŋ bee muta le, i ko i be poliisoolu duŋ fanaŋ bulu. I ye a yitandi duŋ faŋ ko saayiŋ teŋ de, poliisoolu be minnu kiitindi kaŋ, a taata fo moo 16, minnu ye a loŋ ko i be kiitiyo duŋ faŋo ke kaŋ. Zero crime campaign, i ko i ye a wulindi miŋ kaŋ, wo lemu ka a je ko kantoo se bambaŋ noo ɲaamiŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Superintendent Lamin Njie duŋ ko de, i be bankoo diŋolu kalamutandi la ko, i be a kata la puru ka a je ko i se kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ, a ko i maŋ tara siinoo duŋ fanaŋ na de. A ko bari i ye a kalamuta duŋ fanaŋ ko, moo doolu bi jee niŋ i la poliisoolu taata puru i la dookuwo la, i ka kuntu i ɲaato le, i buka lafi puru i ye i muta. A ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a be i batandi kaŋ. Anduŋ minnu fanaŋ ka wo ke, i si a loŋ ko wo mu luwaa tiɲaa le ti. Moo doolu fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko ɲiŋ suuɲaari feŋolu, i ka wolu duŋ fanaŋ muta puru ka i saŋ. A ko niŋ i ye miŋ muta wo fanaŋ na, wo mu luwaa tiɲaa le ti. Wo kamma la, a ye kumandiri ke bankoo diŋolu duŋ fanaŋ bee la, puru i se kafu kantoo bundaa moolu la, ka a je ko i se kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi noo ɲaamiŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ United Democratic Party la, i ye a yitandi duŋ faŋ ko de kabiriŋ sunkaroo dunta, i ye beŋo duŋ fanaŋ bee londi ate ɲiŋ bankoo kaŋ. UDP la bembaa miŋ ye a loŋ ko i bi naa wo le ke la ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i ko daa be muta la daamiŋ, wo le mu Sanneh Mentereng ti. A la ɲaatonkayaa koto chairmanoo Lamin Dabo aniŋ UDP Sanneh Mentereng constituency, wolu le duŋ fanaŋ be Gambia diŋolu bee kalamutandi la ko i bi naa rally baa ke la, rally miŋ ye a loŋ ko de, a be moo bee daa tu la yeleliŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ ne. UDP la National Executive Committee, wolu duŋ fanaŋ bee be maabee la a beŋo ɲiŋ duŋ faŋo to, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. A beŋo ɲiŋ duŋ faŋo la sababoo keta miŋ ti, wo le mu ko alifaa saba bi jee minnu ye a loŋ ko i ye wolu la makaamoo kafu le UDP la National Executive Committee kabiriŋ December Congressoo keta nuŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo moolu wo le mu i la National President Haja Yamundaw Gaye Yabo, aniŋ i la First National Vice President miŋ mu Alhaji Bajamba Bojang, Second National Vice President Mayoress miŋ be Banjul, Rohey Malick Lowe. Ɲinnu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko wo luŋo la, i be i ɲarandi la ate wo beŋo ɲiŋ duŋ faŋo to. I ko i ye buuɲaa kerekeroo ɲika ka a dii minnu la, wo le mu UDP la ɲaatonkoo ti, aniŋ i la flag bearer miŋ mu Honorable Lawyer Ousainou Darboe ti, aniŋ a noomalankoo miŋ mu Haja Yam Secka, aniŋ i la National President Haji Yamundaw Gaye Yabo, aniŋ First National Vice President Alhaji Bajamba Bojang, aniŋ Second National Vice President Mayoress Rohey Malick Lowe, Lord Mayor miŋ be KMC Talib Ahmed Bensouda, former Secretary General aniŋ Head of Civil Service, aniŋ miŋ mu commando ti bii, Momodou Sabally, Regional Chairman West Coast Region, Honorable Yusupha Cham, Regional Chairman KMC, aniŋ UDP-nkoolu bee minnu be KMC, Regional Chairman North Bank Region, aniŋ North Bank Region-nkoolu bee, Regional Chairman LRR, aniŋ UDP-nkoolu bee minnu be LRR, Regional Chairman CRR, aniŋ UDP-nkoolu bee minnu ye a loŋ ko i be CRR, Regional Chairman miŋ be Basse, aniŋ Bassenkoolu bee i be a sindi la i la, Mandiŋ Mansa, miŋ mu Amadou Kora ti, i be a sindi la a la, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i bee be Basse, Chairman miŋ be Sukuta Ward, Ba Tafa Bojang, Chairwoman Sukuta Ward, Mba Haja Gaye Jammeh, aniŋ Chairman miŋ be Brufut Ward, Dekoro Ceesay, Chairman miŋ be Bijilo Ward, Sinajo Ceesay, ko i be a sindi la UDP la yaay kompinoolu bee la, minnu ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ musu kafoolu minnu ye a loŋ ko i bee bi jaŋ, i ko i be a sindi la i la. A luŋo ɲiŋ duŋ faŋo be ke la sibiti luŋolu la, May karoo tili 29, 2021. I ko i be a ke la Brufut la bayee baa le to, talaŋ 4 niŋ a siita ka taa wo i santo la. Wo kamma la duŋ faŋo ye a yitandi ko, moo wo moo ye a loŋ ko UDP kanuntee le mu, UDP faasaalaa le mu i ti, i ko i la maakaŋ baa i dalita miŋ ke la, i be a ke la le kotenke. Wo kamma la UDP kanunteelu niŋ a faasaalaalu, i ko moo wo moo ye a loŋ ko i bi taa la beŋo to, i bee si a kata i ye i la nete muŋ munkoolu duŋ, kabiriŋ duuma fo santo, wo luŋ i lafita puru ka Brufut faliŋ ka a ke neto munkoo le ti, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la UDP la komandoo, aniŋ a la generaloolu, i ko i be i bee kumandi la puru i se ɲiŋ beŋo parendi, bayiri a be ke la beŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko de, niŋ itolu bota Sanneh Mentereng, i ko a be koyi la moo bee la ko UDP ye semboo soto baake Sanneh Mentereng ward le. Wo kamma la i ko Sukuta Blue Boysolu, itolu fanaŋ be tara la beŋo to le puru ka moolu seewandi wo luŋo la, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. A kaŋ kulaaroo ɲiŋ miŋ ye a samba naŋ jaŋ, wo le mu Lamin Dabo ti, miŋ mu chairmanoo ti Sanneh Mentereng ward. I ko i be ali bee kumandi la a beŋo ɲiŋ duŋ faŋo to jee. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, m be miŋ ke la doroŋ wo le mu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Umar Bah miŋ safee Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, a yitandi duŋ faŋ ko de investigationolu be keriŋ, tuma la miŋ na duŋ faŋo i ko kendiŋo doo i ka a miŋ ko Banta Keita, a ye dorokoo dundi naŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. Bari saayiŋ teŋ ko a deemoo ɲiŋ duŋ fanaŋ ye ɲaatotaa niŋ yiriwaalu soto jee le ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Ate ɲiŋ Banta, a ye kokenoo miŋ samba naŋ a taata le fo 180, miŋ ye a loŋ ko a ye wo bee dundi naŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. A bota ɲiŋ fannaa jamaalu la ko i ye a bankee ɲaamiŋ. Standard Newspaper la kibaari talaa, i ko i niŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ intelligence la aniŋ investigation, international cooperation, National Drug Law Enforcement Agency, ka a fo a ye ko Lamin Gassama, wo le duŋ fanaŋ ye a yitandi la duŋ ko i ye yiriwaalu niŋ ɲaatotaa soto a kuwo ɲiŋ duŋ faŋ kono le de. Anduŋ a ko i te kuwo doolu yitandi la kibaari janjannaalu la, bayiri niŋ i ye wo duŋ fanaŋ ke, i la kisikisiroo ɲiŋ a be wo murundi la kooma le. Bayiri niŋ i ko a be Senegal le, a be bori la le a ye taa Mauritania. Wo le ye a tinna i ye a kuwo ɲiŋ muta, i maŋ lafi ka a yitandi kibaari talaalu. Bari a ko i ye yiriwaa kuwo soto a kuwo ɲiŋ duŋ faŋ kono le. Bayiri a ko niŋ i ye moo je bankoo ɲiŋ duŋ, banku doolu kaŋ, a ko waatoo doo bi jee a ka koleyaa le, puru ka a je ko i ye wo samba naŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ, fo i se feere jamaalu le landi, puru ka a je ko i ye a murundi naŋ, bayiri niŋ wo nteŋ, bankoo doolu te soŋ na puru ka ɲiŋ moo siifaalu duŋ faŋo bula, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. Bari miŋ bi jee wo le mu a ko i ye yiriwaa kuwolu soto ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono le. Mai Ahmed Fatty miŋ mu GMC la ɲaatonkoo ti, a fanaŋ ye a yitandi duŋ ko de, ɲiŋ kuwo a ko a ɲanta korosi la baake le. Bayiri a ko ɲiŋ keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ bankoo ɲiŋ too murundi kooma. Anduŋ a ko hani bii ɲiŋ bankoo maŋ Banta Keita muta noo. A ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ko a kuwo ɲiŋ faata ate ɲiŋ bankoo kaŋ ne de. Wo kamma la Mai Ahmed Fatty ye a yitandi duŋ ko de, Gambia puru a too ye ɲiiɲaa duniyaa kono, aniŋ fanaŋ i be kafoolu miŋ kono puru ka ɲiŋ silamaa feŋ kuwolu kele, puru i ye kummaayaa kafoo ɲiŋ kono, wo le mu fo i ye naa i dete ɲoo la, ka a je ko i ye ɲiŋ kendiŋo muta, tuma la miŋ na a ye ɲiŋ drogue jamaa dundi naŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. Mai ye a yitandi ko suuloo niŋ kummaayaa bi jee, puru kantoo bundaa moolu ye i la dookuwo ke a ɲaama. M baadiŋolu, m bi taa niŋ kaŋ kulaari sotondiŋ na, niŋ m murunta naŋ doroŋ, niŋ m murunta naŋ n se tenteŋ kibaaroo doolu la, miŋ ye a loŋ ko wo le be m bulu jaŋ. Top Spotlight Security Company, m be i la kaŋ kulaaroo dundi la. Niŋ m murunta naŋ, m bi taa niŋ bantala bankoo kibaaroolu la, aniŋ balaboo ɲooto kibaaroolu. Baadiŋolu, saayiŋ m bi taa niŋ bantala bankoo kibaaroo la, m be a foloo la daamiŋ, wo lem kibaari ti miŋ naata saayiŋ saayiŋ ka a yitandi duŋ faŋ ko de, Boko Haram la ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko a be Nigeria, kibaaroolu be fente kaŋ ko saayiŋ teŋ i ye wo duŋ faŋo faa le. Ɲiŋ Abubakar Shekau, i ko moo le miŋ ye a loŋ i ye a la kankulaaroo, i ye a la saayaa duŋ faŋo kankulaa, tuma la miŋ na i ko bundaa doo duŋ fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ loota le, ka i faŋo ke ko itolu mu ɲiŋ misilime kafoolu le ti. Wolu duŋ fanaŋ naata boyi kaŋ i la wulu kaamaa kono i be daamiŋ, i ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, niŋ a ye a tara a maŋ faa, woto i ko a ye barama jawoo duŋ fanaŋ soto le. BBC la kibaari talaalu ye a yitandi duŋ faŋ ko, ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti ko i be ate ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ na saayaa kankulaa la. Bari soojari kuntiyo miŋ ye a loŋ ko a be Nigeria bankoo kaŋ, wo ye miŋ yitandi, wo lem ɲiŋ ti duŋ faŋ ko de, itolu ye kibaaroo miŋ soto, wo lem ɲiŋ a faata le. Bari itolu duŋ fanaŋ maŋ taa statement dii la a la karoo la foloo, fo niŋ a ye a tara i ye seedoolu soto ko a faata le. Bari saayiŋ teŋ, i ye kibaaroo miŋ soto, wo lemu ko a faata le. I ko anduŋ soojaroolu la kumalaa, miŋ mu Brigadier General Mohammed Yarima, wo le duŋ faŋo ye a yitandi BBC la kibaari talaalu ye. Journalistoo doo duŋ fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲiŋ kantoo bundaa moolu, i ko i la kuwolu sutiyaata ɲoo la baake. Wo duŋ fanaŋ ye a yitandi duŋ ko de, ɲiŋ Shekau a ko a faata le. Anduŋ a la saayaa naata waati sutuŋ koolaa, kabiriŋ i la bundaa doo i ka a wo miŋ ye ko ISWAP, doolu ka a fo a ye ISWAP, wolu duŋ faŋo boyita Boko Haram kaŋ, forestoo doo to i ka a fo miŋ ye ko Sambisa Forest, i ko wo be North East Nigeria le. Kabiriŋ i joteta jee, ate duŋ faŋo la saayaa naata sababu wo le la. Bari AFP News Agency, wolu fanaŋ ye miŋ yitandi wo lemu ko ɲiŋ a ye barama jawoo le soto, bari a maŋ faa foloo. Saayiŋ teŋ i ko i be a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kisikisi kaŋ ne ka a jiibee, fo a faata le, fo a maŋ faa, Bari Nigeria la soojari kuntiyolu wolu ye miŋ yitandi, wo le mu ko kendiŋo ɲiŋ a faata le. Bari ate ɲiŋ Boko Haram, a la loo niŋ bii teema kabiriŋ 2009 ka naa fo bii i ko i ye moolu miŋ faa a siyaata baake, moolu minnu ye a loŋ ko i faata, i ko a taata fo moo 14000, minnu ye a loŋ ko wolu duŋ faŋo bee faata. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye i wudaayindi ka i bondi i la dinkiraalu to, a bi taa la fo moo miliyoŋ 2 ɲoŋ, minnu ye a loŋ ko i ye wolu duŋ faŋo bee wudaayindi, ko kibaari talaalu BBC ye a yitandi ɲaamiŋ. Zimbabwe ye a yitandi duŋ fanaŋ ko coocoo doo miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ Nigeria bankoo kaŋ, kabiriŋ ɲiŋ a la moolu taata jee puru batoo la, i ko i naata wolu duŋ fanaŋ na wo coocoo ɲiŋ ne muta ka fetendiroo ke jee, wo ye a sababu moo jamaalu wolu naata faa a kuwo ɲiŋ kono, moo doolu duŋ fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko wolu baramata. I ye ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ bandiyolu minnu ye a loŋ ko i ka kidoolu ke i faŋo bala, wolu le duŋ fanaŋ niŋ ɲiŋ jooranjawoolu taata futa, ate wo coocoo ɲiŋ to. Kabiriŋ i futata jee doroŋ, i ko i ye kidoo ɲiŋ feteŋ. Ate wo batulaalu minnu ye a loŋ ko i bi jee, doolu kuŋolu kanata, bari jamaalu le fanaŋ bi jee, minnu ye a loŋ ko i faata, doolu ye barama jawoo duŋ fanaŋ soto, ko BBC la kibaari talaalu duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. I ko ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti, kari tambilaa la nuŋ kiditiyolu minnu ye a loŋ ko i maŋ i suutee, i dunta coocoo doo kaŋ miŋ be Kaduna State, i ko i ye moo jawolu fanaŋ muta, i ye wolu faa jee, aniŋ i ye jamaalu duŋ fanaŋ barama, ko i ye a dante kibaari kayitoo bala ɲaamiŋ. Zimbabwe duŋ fanaŋ saayiŋ teŋ, i ko wolu le duŋ fanaŋ be toŋ kutoo laa kaŋ i niŋ Indianoolu teema. I ko moolu minnu ye a loŋ ko i be bo la India puru ka naa Zimbabwe, saayiŋ i be i la kuwolu korosi la baake, bayiri ko moo jamaalu le bi jee minnu ye a loŋ ko i ka bo India ka naa duŋ ate wo bankoo kaŋ. Niŋ i naata duŋ fanaŋ i ka ɲiŋ coronavirus kuuraŋo dundi jee. Wo le ye a tinna Zimbabwe duŋ fanaŋ na jaata kendeyaa bundaa moolu, i ko i be sinfaa kutoo le taa la puru ka a je ko i si ɲiŋ kuuraŋo kele noo ɲaamiŋ. Bayiri ko India la moolu minnu ye a loŋ ko niŋ i naata jee i ka i bula le puru i ye duŋ saateelu kono. Wo le ye a tinna saayiŋ i be lafi la puru ka i muta dinkiraa kiliŋ, ka i la kuwolu korosi foloo, fo janniŋ i be a korosi la, fo i ye ɲiŋ kuuraŋo soto, fo i maŋ ɲiŋ kuuraŋo soto. I ye a yitandi duŋ faŋ ko de saayiŋ teŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i ye kuuraŋo ɲiŋ soto, i ko a taata le fo moo 16, moolu minnu duŋ fanaŋ ye a loŋ ko i faata ɲiŋ kuuraŋo la, a siyaata jee baake, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Ethiopia bankoo duŋ fanaŋ kaŋ, kibaaroolu finta ka a yitandi duŋ ko de, i la karte fayoo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le ke la, i ko saayiŋ i ye a muta le ka a loo sawundi. I ye a yitandi duŋ faŋ ko a be ke la nuŋ June karoo tili 21. Bari saayiŋ teŋ duŋ faŋo i ye a loo sawundi le, bayiri ko ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti, ate ɲiŋ Ethiopia la maralilaalu, minnu ye a loŋ ko wolu le marariŋ karte fayoo la kuwo le ka ɲiŋ kuwolu muta ka i sawundi. Wo ye a tinna duŋ faŋ oppositionolu minnu be ate wo bankoo kaŋ, jamaalu bi jee i niyo kuyaata kuwo la le. Bari ko saayiŋ teŋ miŋ loota wo le mu ko, karte fayoo ɲiŋ i ye a muta le ka a loo sawundi. Anduŋ i ko i maŋ a loŋ waati jumaa le mu i be a ke la ate wo bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jee. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i bi jee de, wolu niyo kuyaata baake, ko i ye a dante ɲaamiŋ, i ye a yitandi duŋ faŋ ko, saayiŋ teŋ, niŋ Ala kiloo be a kaŋ, i ye luŋo miŋ faŋo muta saayiŋ teŋ wo le mu, i ko a ɲanta ke la nuŋ June karoo la tili 5, bari i maŋ taa ke la wo la saayiŋ, i ko i be a ke la June karoo tili 21, ko kibaaroolu minnu fintita wolu ye a safee i la kibaari kayitoo bala ɲaamiŋ. N baadiŋolu, ŋa ɲiŋ ne soto ali Bantala Bankoo kibaaroolu to saayiŋ, balaboo ɲooto kibaaroolu, Sidi B. Kaɲi be wo samba la naŋ ali ye. Sidi B. Kaɲi, niŋ n bota ɲiŋ kankulaa sutundiŋo la, a be balaboo ɲooto kibaaroolu samba la naŋ. Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. I ye a yitandi ko de tili dandaŋ komaŋ ɲiŋ meŋ keta ate Africa Football Federation ti meŋ ye a loŋ ko wo le mu ate CAF ti. I ye kankulaaroo ke de musoolu fanaŋ de wolu ɲanta ɲinindiroo ke la le de meŋ be dendiŋ ate Africa Cup of Nations la musoolu la fannaa la. I ye a yitandi ko de ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia la coach Mariama Bom Sow. Ate fanaŋ keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko kamma la a naata katdaŋ fulaalu kumandi mennu ye a loŋ ko faŋ a be taa fo katdaŋ fulaa 28 mennu ye a loŋ ko musoolu la fannaa la. I be i prepare la ɲaameŋ puru ka taa i niŋ Sierra Leone ɲanta beŋ ɲaa foloo meŋ ke la ate qualifier round to. I ye a yitandi ko de Gambia Football Federation kunuŋ, wolu fanaŋ naata kankulaari ke ka a je ko de, i ye kibaaroo soto meŋ ye a loŋ ko faŋ a bota Confederation of African Football, jamaalu ye a loŋ CAF la puru ka a je ko i be bayiroo ke noo la ate wo kuwo la ɲaameŋ, anduŋ saayiŋ tenteŋ de, i ye a tooɲandi ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu qualifier ti, meŋ ɲanta duŋ na Gambia aniŋ Sierra Leone teema. I ye wo bee londi le foloo, a ɲanta ke la ate October karoo le, a tili 18 ka taa a tili 27. Daliiloo meŋ ye a faŋ a tinna ate ɲiŋ Confederation of African Football yilendiroo ke la wo le ɲiŋ ti ko, i ye a je ko de ate ɲiŋ Africa bankoolu kaŋ stadium jamaalu be jee, mennu ye a loŋ ko faŋ i ye i toŋ ne, bayiri i la stadiumolu alihaaloo ɲiŋ, a maŋ beteyaa, a daa be kono ate Gambia la ɲiŋ stadiumo, i ye a yitandi ko de i la alihaaloolu ɲiŋ maŋ tara beteyaariŋ. Wo le ye a tinna faŋ saayiŋ tenteŋ de, i ye kuwolu bee taa le i ye i londi. Niŋ n bota wo to, m baadiŋolu, n si tenteŋ doroŋ ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem ate United Democratic Party ti. I ye organize meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem tournament o ti. I ye meŋ organize moolu ye mennu ye a loŋ ko i siyo be sanji 13, wo ye taa fo santo la, saayiŋ tenteŋ de a be futa kaŋ ate Kumfa dulaa to le, ate ɲiŋ West Coast Region na fannaa la. Ɲiŋ mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le keta ate Old Yundum constituency ti. Kunuŋ de itolu le fanaŋ ye i la maaci sabanjaŋo gaɲe daameŋ to ye a loŋ ko faŋ i ye buuteeroo ke ate ɲiŋ kombo saaroo la kadaaɲaa 1, ate New Yundum la football field o to kunuŋ wulaaroo. Daameŋ to ye a loŋ ko faŋ Old Yundum la ɲiŋ supporter, aniŋ ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem ate kombo saaroo la supporter, i bee taata jee puru ka taa ka ɲiŋ maacoo taa ka a juubee. Maaci doo meŋ ye a loŋ ko fanaŋ wo le playeta ate Brikama South aniŋ ɲiŋ mennu ye a loŋ ko faŋ wo lemu ate Fooɲi Kansala ti. Fooɲi Kansala wolu fanaŋ naata gaɲee soto jee. Wo kamma la Fooɲi Kansala, itolu ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lemu ate Old Yundum constituency ti, wolu le be beŋ na ate final o to meŋ ye a loŋ ko faŋ a ɲaŋ na play la ate dimaasi luŋo SSP meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be Brikama saatee kono. I ye a yitandi ko de UDP la alifaa kummaalu baa, wolu bee bi naa ate ɲiŋ final o to le de. Wo kamma la party supporter be daa wo daa, biriŋ Kartong fo Koina. I ye a yitandi ko de Fooɲinkoolu meŋ ye a loŋ ko wo lem Fooɲi Kansala ti, wolu fanaŋ ko de i be pareeriŋ baake ate ɲiŋ Old Yundum kamma le de. Niŋ i ye i muta doroŋ itolu naata meŋ kamma, wo le i bi naa le puru ka ɲiŋ taa, ka ɲiŋ ɲarandiri feŋo taa. Daameŋ to ye a loŋ ko faŋ West Coast Region, itolu ye i la ɲiŋ trophy faŋo toolaa meŋ na, wo lem ate Sadio Kunjang Sanneh ti. Wo lem kibaaroo ti balaboo ɲootoo la fannaa la. Final o ɲiŋ, a be play la ate sibiti luŋo le Brikama SSP. Daameŋ to ye a loŋ ko UDP la alifaa baalu, wolu bee be maabee la ate ɲiŋ final o to. Wo leŋ tooɲaa, m baadiŋolu, ŋa ali tentu ka ali jayi ali la moolu koɲemaa la. Bii ŋa ɲiŋ ne soto ali ye, waatoo la baŋo niŋ a la dooyaa kamma. Alamaa Ala wo Maarii, Ala ye n tanka kataa niŋ kataatolu la. Bii kibaaroolu, ŋa kumfaa jaŋ ne, ali si radio tu a nooro, programoo meŋ bi naa la, wo lem Eye on the Gambia ti. Fo niŋ Ala kiitita a la, n bi naa muruŋ na naŋ jaŋ kotenke, ɲaato domondiŋ.